Jæja Atli, kom hérna Keflavík, haldir hreinu, þrjú stig, veitur þú var sáttur? Já, mjög sáttur, það ekki eftir að þarna, fara fram meira á þessum útvelli, hann mjög erfiður og þarna en náttúrulega 4-0 svona þessi klassíska setning, gefur kannski alveg rétt að mynda þessu en við fengum góða mörk í lokin en þeir börðast náttúrulega heitjulega einum færri stórum partaleinum og þarna eða hróskilji fyrir það 4-0, það laga náttúrulega markatölu, þeir komin upp fyrir Keflavík núna á markatölu Já, það gerir það klálega en hérna en nú eftir þessu móti ennþá, þetta er svo jafnt þessi miðjupakki hérna Hann er svo jafn, þannig að það í raun og veru bara eins og við ákvæmum að leggja leikinn upp í dag taka bara einn leik í einu, þannig að við ætlum bara að setja stefna á næsta leikinn Og það eru þrjú stig í á IBVF, eru þið að horfa á Evrópudeildina ári? Evrópukeppnina ári? Ég veitum við að hvernig okkar spilamennsku hefur verið upp og niður þá held ég að við ætlum eiginlega að fá að setja hjá í næstu umferð með að þetta við verðumst aldrei, þegar við náum hérna góða leik þá verðumst við aldrei geta fyllt í eftir með öðrum góðum en við sjáum til